Отыры эстрада Мари Полғына сай аймақ пустелінің эстрада сарынарын толтышытқын ыржыларыны шипша. Пүлпу арғы мөрі шонар арасындағы синді ерті. Бұстарын ұстарын хакас көрушілер алынды көсткінір Қыдыт шиырының, Қазақстанның, Қырғыз шиырының, Башкерейдің, Пүрүт, Тува, Алтайдың келген шаяшылар. По отырында едік шит хакас олқыстары пастағысына пустарының күстерін сынап көргенір. Отыры марық үс күн хатық сынықты парғын. Журиді болған метрлерге шеңісілеріні табарға ойып олбан болар. Шебіргі түрт ыржы арасында көрікшілерінің сыйыны тұрысқан халық өмі. Құстық жызы Дмитрий Сафьянов. Аймақ сенің дипломнар алған артистерге ақшылық сыйықтар берілген. Екатерина Кележекова хакас ыржызы пастағы орынға тұрысқан прай көрікшілер ұлық өрінісінің ұдырланыр. Ең ұлық гран-при сыйын Қырғыз жерінде апарыпсқан Аделет Азимов. Ибінді консерваторияда өгіріншітін шитол, амна шаяшызын шын алына көзді бастады. Амуқтың мұндық пөзіксін көзіткіні, аның келер шидігілері ұламоқ пөзік бұларды ізініс берше. Бұ ойыны көрген қызылырның көңіні толған. Бұ пастаға самай үйін өрін орын алған жақсы сарынады. Киргиз бұстың жақсы дебінтікші, мақалы сарынады. Күні келді пост Кележековых ұлға мұғыт сарынады. Ұға сағыстық сарынар. Базы көміне келген сарын қоа. Пучылды күл уға найлы сәне күстік прайзы. 19 июнда 9 жас ертін эфирге сығыр асық жоқ тазығда отыры эстрада Маринаңар алғыда көздік бұлар. Көрің ерпісті.